Kayo, nagbabantay sa Dada. Pagbalik ni Dada, sasakay din kami kay Macho. Sky. Sakay tayo kay Dada. Antayin natin siya. Sky. Antay tayo. Sky. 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 Ayan na Dada. Ayan na Dada. Ayan na si Dada. Ayan na si Dada. Ayan na si Dada at si Macho, Sky. Ayan na, ayan na. Ayan na, sasakay na kami. Para. Pwede sa Mang Inasal po. Mang Inasal. Mang Inasal po. Mang Inasal? Yes. Ang bayad doon? 500. Kamahal. Hali kayo. Magta-taxi na lang kami. Ayan o. Umihi siya dyan, oh. Ang dami-dami. Hali kayo. Okay, come on. Come on, Sky. Come on. Let's go. Come here. Ay, hindi niya mataas. Okay. Sasakay kami. Wow. Nakasecure na kayo? Yes. Seatbelt? Seatbelt. Yes? Okay. Yes. Okay. Walang aircon? Meron. Teka, sandali. Iwan ko. Ano mo pala yung gate? Ito nga, bubuksan ko. Yung gate? Sasara you mean? Si Sky, oh. Ayun na nakasakay ng ang tricycle, oh. Hi, Sky! Hi, Sky! Okay, saan ho tayo, ma'am? Mang Inasal po. Oh, pakiingatan lang yung yung aso nyo, no? Baka kasi may gawin dyan sa loob ng tricycle ko, no? Baka magmilagro. Oo, ha? Pakiingatan. Kaya nga siya umihi na bago pa siya umalis, eh. Ako. Naka-on na aircon. Ayan, na aircon. Okay lang ba ang temperature? Okay lang. Okay. Mahangin. May lamig. Sarap pala, Sky. Sumakay kay Macho. Macho. Hi, Sky. Hindi ka nalulula, Sky. Good boy, Sky. Good boy. Laki ng space.
dinala lang namin kami kakain. Sarado ang Mang Inasal. Sarado? Sarado. Eh, Oo. bayad. Ha? Utang? Bayad. Utang muna. Ha? Utang. Walang pera si Sky. Sky, wala kang pera? Wala kang pera? Sky? Ay, good boy Sky, oh. Good boy siya, oh. Good boy, good boy. Salamat. Nandito na kami. Baka matamaan kami ng gate. Hindi. Are you sure? Ma'am, ano yan, push button lang. Ah, push button automatic. Okay. Pakibukas lang. Okay, Yan. let's go, Sky. Automatic. Come on, Sky. Automotive ho yan, ma'am. Automotive. Oo. Teka, Sky. Let's go, let's go. Ayaw niya umalis. Sky. Ayaw niya umalis, oh. Bye, Sky. Ayaw niya umalis. Susunod niya sa'yo. Bye, Sky. Come on, let's go. Let's go. Ayaw, oh. Bye. Come on. Up. Ayaw Up. niya, oh. Ayaw niya. Let's go, let's go. Let's go. Ayaw niya. Ayaw. Ayaw niya. Sky, let's go. Ayaw niya, oh. Ano po? Tawag lang. Ay, umuulan. Ma'am, pwede tawag lang kayo pagka kailangan nyo ng ride? Parang grab, okay. Oh, sige. Okay. Binigay ko na yung ano ha, sukle. Okay. Utang, akala ko utang. Umuulan lang ga. Umuulan, oh. Babalik na. Okay. Oh, sige na, ma'am. Bye-bye. Bye-bye. Let's go home, Sky. Ay, susi ka, susi. Ay, walang susi. Ang susi pala nasa driver. Bye-bye. Bye-bye, Mr. Driver. Bye-bye, Mr. Driver.